А попросив бы вас, пан председа, як вы видите, як пройшли ті День Русинов, а 35-те вирочя? Так кедь годнотя делеґациї и госци то, же то бул добри конґрес а добра стріча тоты три дни, так мы мусиме повісти а одповісти на то, а и на Світовей ради єм то повів, же тото вшытко, же кедь добре допадне тота акция, так то кажди приспіє ку тому, хто ся зучастнив. А за то и патрить вельке подякованя вшыткым, котры прияли позваня. А то є важне, же прияли позваня а же пришли ту а помогли нам тоту подію достати на таку ривень, яку зме достали. Но а властне о тей події ся знало, бо много медиї ся до того запоїло, ай на целословацкей уровни, так же резонує тота подія, резонує и межи нашими людьми, а то є подстата, же бы наши люде доставали информацию а же бы зме будовали тоту народну русинску гордосц. Дякую красно. Добрый день, пан Володимир. Єден из орґанізаторів и чоловік, якый май більше после Мартіна Караша кладе сил на то, щоб такі файні акції, як День Русина, 35-те вирочя из дня заснованя Світового конґреса туй у Словакії, пройшло на дуже серйозному высокому уровні. Зато хотів бы чути два слова од Володимира Противняка, то є лідер русинів Межилаборського реґіона, а таємник Світової рады русинів. Зме рады, же місто Меджилаберці было гостительом Русинів з цілого світу. Заступникы членськых орґанізацій через два дні мали можливосц побывати на нашых орґанізованых акціях ту в місті Меджилаберці, єднак на славностній конференциі, 35-му юбілею Світового конґресу, але ай на Дню Русинів из културным програмом и так само під конець філмом Потопа, котрый выграв в рамцях Словенска шісц премій. Так же зме рады, же госці были свідками того, што Русины на Словенску роблять, якы мавуть активіты и як они ся можуть дальше гордо представляти у своїй народности русинській. Дякуєме вшыткым за то, же были и поцтили нас свойов навщивов. То дуже файні и од душі слова. Я думав, што традиції, які ся зародили в 91-му році туй у Межилаборцях, а то традиції міжнародного русинського гнутя будуть покрачовати и далі. Дякуєм. Будеме ся тішити на дальші події.